Reprezentante povu observa situasaun ba iha selebrasaun loron boot Natál ho despedida tinan tuan no simu tinan foun, komunidade sira kontente kompara ho tinan rua ba kotuk COVID-19 limita sira-nia liberdade. Tuir reprezentante povu, deputadu bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, ba STL Kinta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ha'u tinan foun, ha'u tinan foun ne'e, ha'u Natál fame. Haree selebrasaun Natál tinan foun ne'e, husi parte povu rasik sarani, ne'e sira sente haksolok, nu'usá tanba tinan rua tutuir malu ke sira labele iha liberdade atu selebra Natál, selebra tinan foun, ne'e buat ida-ne'ebé ba sira sente haksolok atu selebra, tanba sira bele livre uitoan, buat sira-ne'e tantu movimentu ba mai, sira nasaun. Maibé husi parte partisipasaun do governu ne'e, buat ida-ne'ebé lamentavel, tanba ita bele dehan hanesan, Timor ne'e ita bele dehan 98, 97% ne'e katóliku, ne'e? Kuaze governante sira katóliku. Ne'ebé selebrasaun Natál, tinan foun, la hatudu katak Estadu ka governu tau mós importánsia ba loron boot sira-ne'e, tanba ita haree de'it husi pelumenus partisipasaun governu nian para atu enfeita netik sidade ida, hanesan xefe usuáriu sira atu tau netik lampu sira-ne'ebé bele hatudu katak sarani katólika ou Timor-Leste haksolok. Nia dehan, haree ba selebrasaun Natál ho tinan foun, husi parte Manufahi nian, komunidade ka sarani sira sente kontente ho selebrasaun ne'e, tanba tinan rua tuituir malu ba kotuk labele selebra, tanba COVID-19 ne'ebé limite sira-nia liberdade. Ho nune'e tinan ida-ne'e komunidade sira selebra ho kontente. Maibé nia parte lamenta, husi parte partisipasaun governu, kuaze governante hotu iha selebrasaun Natál ho tinan foun ne'e ladún fó importánsia hodi enfeita sidade no munisípiu ho prezépiu hodi hatudu katak Timor-Leste haksolok iha selebrasaun ne'e. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.